Kedamtang Thangthang niphai 5 arni Karbi Anglong arlo prekjam ahavar along aningkanvang ason thakthaksi penang aningkan apharman tame Arnam arni pen kachepame asai mate Rongker karkli mesen pen dengponlo. Lasonsi Bokajan rongsopi angkang along kedo Karbi arong Bormanthi Bey arong along Karbi Anglong Autonomous Council pen kepathikpon ateng Thangthang niphai 5 arni ketalongdun abirta ritdunlong. Bormanthi Bey arong angkang kedo-an arat atum aningkanvang ason thakthak chirung chereksi penang abaha tame Arnam arni thanthili pen kachepameponji aphan Rongker karkli asai denglo. Bangso asai kedeng athepi ke lahenlo, ili hako pen setame Karbi Karbak akhei atum ke chorkli chophejo anatthu pensi nangkeplang. Lapusonsi pini setame Bormanthi arong angkangpi along kedo prong solangdo Karbi arat apharman kaike setame dome thakme nangji. Anparta ajat asai le choklem chodam tame me-et mephun anparta e-ok epran kepamesenji lapen Arnam ahirjume kaike kedoverji aphansi thanthili bolo bosang pen thokjirponlo. Ladak nelitum penang aningkan 2023 aningkan nelitum dak Pong Prorong Than Rongker karkli apot aningkanvang asonsi nelitum arkiponbomlo, ardomponbomlo. Lasi pini lephot ta nelitum ladak athanpi abangke nelitum than pho do, labangke rong along pen chenglok, rong along lo, Dikoi athan lo, lapen Thengrak athan lo, lapen Bolbi athan, lapen Dhurjukha athan. Lapu-an abangke la than pho lo, aro arim lo, labangke Sarsuli, lapen than amurti tho, than achirma tho, lahai abang Langhe tho, Langte tho, lahai abangke la than pho along aro arim lo. Lason thakthaksi lakha 10 Howraghat constituency keparlopon jasemet Pongve Kro arong kedo-an arat aningkanvang ason thakthaksi chirung cherek pado pen penang asengkan abaha setame Arnam arni thanthili pen chepame nangji pura Than Rongker karkli asai dengponlo. Bangso asai kedengpon athepi ke lapu henlo, ili hako penta Karbi Karbak akhei atum ke chorkli chophejo ahin anatthu pensi nangkeplang. Sonsi Howraghat Pongve Kro arong arat apharman kaike setame dome thakmeji anparta ajat asai le choklem chodam pusetame mephun me-etji aphan pura bolo bosang pen thanthili aphan thokjirponlo. Anglong aphan nelitum la hanve ejon pilo lapen ejon abangke la Thengrak aphan dak hanve ejon pilo. Bokajan pen Anand Terang, Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.